Boleh nama-nama. Jadi hari ini aku mau unboxing rak portable. Ini tuh harganya murah, hanya 46.000. Itu udah termasuk ongkirnya. Terus ada 4 susun. Langsung aja aku mau buka ya. Aku belinya seperti biasa di Lazada. Aku penasaran banget sih sama dalamnya itu gimana, karena ini kok kecil banget gitu, tapi di gambar itu kalau disusun jadinya besar gitu. Ternyata isinya itu penuh banget tuh, bener-bener penuh. Dan warnanya juga sesuai sama pesanan aku, yaitu panda. Lucu banget kan, warna biru juga. Aku mau susun sekalian ya. Ini di dalamnya itu ada kayak plastik gitu. Terus ini besi-besi penyangganya. Langsung aja aku mau nyusun ini. Jadi pertama-tama kita susun dulu kerangkanya. Terus ini yang buat lapisan pinggirnya gitu. Gimana cara memasangnya? Nanti kita lihat tutorialnya. Sesuai gambar. Dia lagi kayak gini kali ya. Iya nggak sih? Yang panjang itu nanti buat ini, kan ada yang panjang. Kayak sedotan. Aduh. Buat di sininya. Kayaknya bukan deh. Gini kali ya. Gini. Ya mohon maaf kalau salah ya. Ini sama gak sih? Gak sama guys. Terus ini kayaknya ini besinya 3 deh. Kenapa ribet sekali? Jadi ngomong sendiri kayak. Tunggu sebentar. Ternyata ini rumit juga. Ya, gini. Mohon bersabar, meskipun ini bukan ujian ya. Kayaknya harus buka tutorial di YouTube dulu deh. Soalnya aku agak sedikit ragu sama cara pemasangan saya. Udah masuk belum? Gini. Masa begini sih? Tunggu bentar ya, buka YouTube dulu. Daripada bingung, mending kita browsing dulu. Tunggu sebentar. Cara merakit lemari portable. Kok kagak ada yang sama? Kayak mana?
Tunggu sebentar. Kok gak ada ya? Ih, kagak ada loh. Ini gimana ini? Kagak ada ini. Ini ada. Kalau ada ikan tuh jangan di skip, kasihan. Kita tunggu saja ya. Cuma beberapa detik doang. Tapi kalau ikannya 3 menit, ya nggak apa kalau mau di skip. Ini buat sumpit mie. Kayaknya enak juga. Masih ikan lagi.